Gooden Morjen, ekj wensch die eenen jesäajenden scheenen Dach. Ons Bibelvarsch vondoag es en Matäus 5, Varsch 16. Soo lot uk jun Licht ver de Menschen schienen, daut see june goode Woakjen seenen un jun Voda em Himmel doafäa lowen. Nu denkj wie veleicht, jistren räd hee von, daut wie nich sullen goode Woakjen doonen. Un vondoag rät hee von goode Woakjen doonen. Doch wan wie seenen doonen, wan wie ieescht sent toom Licht jekomen, dan sell wie ons Licht schienen loten met Dinja doonen fa aundre Menschen. Un daut schlitt goode Woakjen met aun. Jakobus rät doavon, daut wie sellen onsen Gloowen met onse Woakjen bewiesen. Un daut passieet automatisch, wan wie ieescht toom Gloowen jekomen sent, daut wie dan aundre Woakjen aunfangen to doonen. Ons Varsch rät, daut wie ons Licht schienen loten sellen. Un ekj denkj, wie de mieeschte von ons plautdietsche Menschen, wie sent aul en dee moderne Tiet nenjekomen, wua wie nich mea en Laumpenlicht läwen doonen, sonda wua wie de Elektrizität gaunz hendich haben. Doch opp väle Städen schniet daut foaken sea un wie haben fa väle Doag nich Licht. Daut haben väle Menschen aul beläft. Un väle Mol, wie haben een Deel Flashlichta em Hus. Un wie jleewen, wie haben aule Resources, toom wan wie bie ons sullen en de Tiet aunkomen, wua wie fa een poa Doag nich wudden Licht haben. Un doch, de mieeschte Tiet sent dee Resources, waut wie romlijen haben, wan de Tiet ieescht hia es, nich reed. Dan sent dee entwäda de Batterie doot, ooda dee schaufen eefach nich. Krakjt soo es daut met een Gloowesläwen. Foaken vesiemen wie Dinja, wie woaren schlaup, wie woaren ful. Un wan daut ieescht werkjlich fälen deit, daut ons Gloowen opp de Proow jestalt woat, dan weet wie nich, aun waut wie sent. Ekj wudd jieda eenen ermuntren, well wie onsen Gloowen soo utschienen loten, aus de Bibel daut velangen deit. Lot et kosten, waut et kosten well, well wie onsen biblischen Gloowen en onsen Herr Jesus Christus gaunz kloa beteekjnen un dän utläwen, soo aus daut jehieren deit, nich bloos soo aus ons daut utkjemt. Mucht Gott die wada säajnen un eenen jesäajenden scheenen Dach jäwen.